Ayi bakithi. Ingabe konke udobe ukufezile futhi ukuphelelisile yini? Selishonile ilanga entsabeni, kuhlwile, akubonakali ingani, sekumnyama nasemhlabeni. Khanya khandlela. Khanyisa kulendlela. Kulolu hambo kambe siyekhaya yini eJerusalema? Jerusalema, kulela khaya lelingaphesheya, maye ngiyafisa nami kuphokophela, mane ngiyesaba. Ngiyesaba mntasekhaya. Ingabe utawusabela mphefumulo wami mhla ubitwa? Ngoba siyahamba, sisendleleni lematima lendlulela nakulela thuna, naye ayisenako ukuthula. Thula mphefumulo wami, thula mphefumulo wami. Uma wati kahle ukuthi bongakakhi nalapha emhlabeni, uma wati kahle ukuthi bongamsebenteli nani umdali, pho utihluphelani? Ingani uyakhumbula nasekuqaleni ayikazi ishidi inkosi, embhalweni kubhaliwe ukuthi masinyane yona itobuya. Sengiva ngetigitayo lendvodza iyaphefumula, iyabhavumula, ithi itatolandza libandla layo nabo nebantfwa babo, iyakhuphuka iye ekhaya eJerusalema. Khanya khandlela, khanyisa kulendlela, kulolu hambo kambe siye ekhaya yini eJerusalema? Jerusalema. Uze ungikhanyisele nami khandlela lami. Kuyenteka kube mnyama, lithemba libe khona. Kuyenteka kube mnyama, lithemba lingabikho. Futhi kuyenteka kube mnyama, bumnyama bubambisane bodwa. Bakuphi laba? Kukancane utokhandza lithemba nelithemba lihamba kanye kanye. Bantfwa bami, tshelani mine, bakuphi laba? Bafunani laba? Kukhuluma umfowethu lo wadala ngabona emehlweni. Sinekuva athi thina kuyasifananela noma siyaphupha noma siphupha, kude lokuvela kwasathemba emehlweni ethu. Thine nelithemba asisavani kwasanhlobo. Tshelani bantu emhlabeni baphuphe kabusha lisaphuma lilanga, bafise kabusha nhlanhla yabo banekulibona lilanga maliphuma. Thine sigcina ngekuliva bumnyama, sebathumela kukhanya ngekukhanya kulensuku tanamuhla. Bahlele bumnyameni, bumnyama buthenge onke mandla ekukhanya, kushaya phasi sonke sifo semtimba. Ngiyanitshela, kuthumela umphefumulo eJerusalema. Liningi lethu aladi limephi. Sengibonile tikhona tintfo tebumnyama letilwisana natsi bantfu labamnyama. Lokwesithathu lekatokhaya umfowethu utoba sangekho enyameni. Enyameni angisekho, ngumphefumulo losajakele eJerusalema. EJerusalema sithumela umphefumulo, inyama isengasala emhlabeni. EJerusalema sithumela umphefumulo, inyama isengasala emhlabeni. Baba, usungalicisha ilanga lakhe emhlabeni. Yizi labahlakaniphile sebalishonise entshonalanga, bawukhomba eceleni nabachaza inkhohlakalo yabo emhlabeni. Digide bantfwana bakho nkosi tiyevela nemsindvo wetindvonga taseJerikho, nato setawa kwavuka nkhanuko emtimbeni, kantsi inyanga netinkhanyeti tiyetehlisa tinyembeti emhlabeni, natimboya ngemafu ebumnyama esibhakabhakeni, kantsi nalo lilanga seliyoshobele etintsabeni. Mhlawumbe usengavuka umNazaretha abece emakhasi, sifunze kabanti ngo-Isaya. Ngithi vuka mphefumulo wami, ukhanye, usuke ebumnyameni uye ekukhanyeni. Vuka mphefumulo wami, ukhanye, uze uyibone inkatimulo yaseJerusalema, engaye siyaphila futhi ngaye siyahamba. EJerusalema sithumela umphefumulo, inyama isengasala emhlabeni.